Silva, mbo'ehára katupyry Silvina, Silvina Mora, omotenondéva Ateneo táva Encarnación-pe ha Kambyretãme, mbo'ehára Elvia, mbo'ehára katupyry ymágui ombo'éva guarani ha omyasãiva ñane ñe'ẽ ko Encarnación ha Itapúa rupi. Avei ápe ñanemoirũva kuñakarai Andresa hembiapo porãite oguerúva ha che agueraháma ka'aru che jopói jave peteĩ mba'e neporãmba jepéva. Ha avei mbo'ehára Ignacio Rapýpe ñanemoirũva ko árape. Peẽ mbo'ehára pyahukuéra, temimbo'épe omohu'ãva mbo'esyry kuaa ypy, kuñakarai karaikuéra. Jepiveguáicha ñaime jeýma ko táva porãite ha Encarnación ha oñondive péicha ñamoirũ ko'ã ñande rapichakuérape omohu'ãvo hína iñemoarandu. Ápe jaguereko omohu'ãva mbo'esyry kuaa ypy, curso básico, ha ápe jaguereko mbo'ehára pyahukuéra, profesores de lengua guarani. Ha peteĩ tembiapo aretereíma oñepyrũ hague Encarnación-pe ha ndosóiva. Ary ohasáva jareko mbo'ehára pyahu, jareko temimbo'e omohu'ã mbo'esyry kuaa ypy ha oĩ umi ijyvatemiẽ pemag̃uahẽva, mbo'ekuaahára, licenciado, oĩ avei ko'ápe mbo'erekokuaahára, magíster avei táva Encarnación, táva Encarnación-pe. Ha pe mba'e tuichavéva jahecharamóva mba'éichapa heta ápe che jesareko hína mitãrusu meme umi oñembojáva ñemoarandu. Heta mba'e oĩ upépe ikatúva jaiporavo, ág̃a ha'ekuéra oiporavo guarani ha oimérõ oñeñandu porã pe guaraníme oñemoarandukuévo oikuaágui avei péva pe ñanemba'etéva. Heta mba'épe ñande reko Paraguáipe ñande jahecháva, ñahendúva, jaikuaáva, umívango ko mbo'esyry rupive jaikuaa porãve. Jajúvo ko'ápe ñañemoarandu jaikuaa porãve máva ñande, moõguipa jaju, mba'e apohápa. Ha peichahápe jaikuaa pe ñamañávo tapykuévoty jahechakuaa pe ñande rapo. Pépe oĩ kuimba'e, oĩ kuña omotenondéva ko ñane retã. Ñane retã heta ára ohasa va'ekue umi mba'e jetu'uvéva, umi mba'e ndojehúiva oimeraẽvape, ojehu ñane retãme ha upeichavéirõ jepe sapy'ánte ikusuvepa-imi ñandehegui ha pégui opu'ã jey pe ñane retã ha pépe ko pe tembiapo tuichavéva oguereko kuña Paraguái. Ha péva tekotevẽ akóinte ñamomba'eguasu ñande sy umíva heta mba'e ogueru hína heseve pe ijapére. Kuña hekópe yma guive ko'ag̃aite peve ogueroguata heta mba'e. Ha'ehaguéicha peẽme ijetu'úva ha sapy'ánte ñanemyenyhẽ vy'águi avei. Ministerio de Educación y Ciencias ogueromandu'a irundy mba'e ha umi apytépe oĩhína peteĩ karai namombyrýi ko'águi Ñe'ẽmbukúpe, Pilar-pe. Hógape oñeñe'ẽ guaraníme, itúva ha isy oñe'ẽ guaraníme, ha'e oñe'ẽ guaraníme, héra Juan Pío Prieto. Ha péva pe karai upéramo mitã ajéva, okakuaa ohendu guarani, ha'e ndoikuaái mba'épa inglés, mba'épa francés, mba'épa portugués, castellano jepe noñe'ẽkuaái va'ekue. Ha guaraníme ha'e okakuaa. Ha pe ijetu'uvéva ha'e mitãrõ guare oho va'ekue oñorairõ Acosta Ñúme. Ohecha mba'éicha umi mitã'ikuéra ijavegua ojejuka, oñeñakãho, ha jepémo péicha noñeme'ẽi. Ha'e opávo pe ñorairõ ohekombo'e jey mitãmimi oikóvape ko'ág̃a hérava Eusebia Ayala-pe. Ha pégui ohasa Paraguaýpe. Ha okakuaa, oiko chugui tekomo'ãhára, abogado, ha ojupive yvate. Oĩ peteĩ mbo'ehao guasu hérava Escuela de Derecho, ha ha'e upépe oiko chugui motenondehára, decano de la actual Facultad de Derecho y Ciencias Sociales. Amombe'u peẽme péva nipamo voi pehendúma heta jey ág̃a pe amomba'eguasu hese peteĩva guarani ñe'ẽhára. Ha'e pe hapo, hapo teete pe guarani ha pe mokõiha che amomba'eguasúva hese ha pe mérã katuete ojehúva pende rehe. Oĩvo sapy'ánte heta he'íva chéve che mboriahu, pynandi, okaraygua, ndikatumo'ãi aha mombyry. Ha pépe nde mboguapy ha opyta. Ha Juan Pío Prieto ohechauka ñande pe ajapuha. Ñande jaipotáramo jarupytyséramo peteĩ mba'e ikatuha jahupyty. Tañanemboriahu, tajaiko jepe kuri pynandi, tañanereñói kuri amoite hugua rehe, oipota ohóta tenonde ha oikóta pe Juan Pío Prieto oiko va'ekue peichaite jey ha ikatu hechave peteĩ tapicha okakuaavéva. Mokõiháme oĩ peteĩ mandu'a castellano-pe he'i heroínas de Piribebuy. Ha che upépe chemandu'a jepi pe Francisco el Papa he'íva, La mujer paraguaya es la mujer más gloriosa de América. Ha che ha'e jepi avei opavavévape ha'e oikuaa porã pe ñane retã rembiasakue. Ñande voi ndajaikuaa porãi ha'e oikuaaháicha. Oikuaáguinte he'i pe he'íva. Ha ndaje el 10 de agosto de 1869, López oĩ campamento Cerro León-pe, oĩte Pirajúpe. Ha ndaje osẽ oho hag̃uáicha yvate gotyo, ha ojupi peteĩ yvyty, ha pépe og̃uahẽvo mboypýri oĩma Pirivevýi. Ha ou ohug̃uaitĩ chupe Pirivevýi ruvicha, peteĩ mitãkaria'y. Avave ndoikuaái avei chupe, avave nemandu'áiva. Ñande upéva pe mba'e vai jarekóva nañanemandu'áigui ñande ru ñande sy rehe. Ha péape oñemboja hendápe héra Pedro Pablo Caballero, Pirivevýi ruvicha, jefe de plaza, peteĩ intendente ja'e chupe Pirivevýipe. Ha ohog̃uaitĩvo Lópezpe osẽ he'i chupe, Che ruvicha, he'i chupe, epiántena nde, terehóntemana, ha che añeha'ãta joko brasileñokuéra. Ha che ha'e, jahayhúmarã pe ñande ruvichápe jajapo hag̃ua pe López, pe caballero Pedro Pablo Caballero ojapo va'ekue. Oikuaa porãngo ha'e hína opytávo upépe omanombataha hikuái. López rayhupápeko hína péva. Ha oho López ha el 11 ohasa, el 12 iko'ẽ ha 16.000 brasileños omongora Pirivevýi. 1600 pe oĩ Pirivevýipe, ñane retãguáva. Umi apytépe mitã, mitãrusu, kakuaa, ituja, ig̃uaig̃uía. Ndaha'éi katuete ñorairõhára. Ha mitãmimi ha mba'érõ, 1600. Ha Brasileñokuéra 16.000 ñorairõhára oúngo oñepyrũ pe ñorairõ sapy'aitérõ g̃uarã hemitéma ojukapa kuimba'ekuérape. Ha oiko peteĩ pytu'u oñembojoapy jey oñepytu'u ha upéi oñembojoapypotávo. Ápe oĩ peteĩ ñande ruvicha Pirivevýipe oĩva'ekue ha'e Capitán Solalinde. Avei oñe'ẽva guaraníme. Ndoikuaái mba'épa alemán, chino-me, ha'e guaraníme oñe'ẽ. Ha ohecha mboypýri amoite, ohecha peteĩ kavaju ári brasileñokuéra ruvicha, João Mena Barreto-pe. Ha ohechávo upévape ohenói peteĩ mitã'i, mitã'i ha'e upépe, papo ary quince áño rasamínte oreko. Ha pévagui avave avei naimandu'ái, ha'e héra Gervasio León, peteĩ mitã'i. Ha ohenói guaraníme. Gervasio Jumi he'i, Rehecha pe kavaju ári oĩva, ahecha che ruvicha, he'i. Ha ejapi ñandéve pévape ha ejuka. Ha ojepyso mitã oha'ã ha ojapi ha ojuka brasileñokuéra ruvichápe, João Mena Barreto. Ha nimbora'e pévape omanóvape ojejuka pe Gervasio León ojuka va'ekue. Ndaha'éi vyrorei, pe omyakãva pe Triple Alianza, umi mbohapy tetãme, Brasil, Argentina ha Uruguáipe, upérõ péva el Conde Deu. Ha el Conde Deu ha João Mena João Mena Barreto ojohayhuñemíra, kuimba'e kuimba'éndi. Ha péicha jave ijetu'uve pe ipochy ipochy vaive. Ha mba'e osẽ he'i Conde Deu, Tapeho ha pejukapa che oĩ avei Pirivevýipe, ha pehapy Pirivevýipe. Ha péicha ojapo, ojukapaite kuimba'ekuérape. Oĩ peteĩ tasyo, hospital, pépe oje'e oĩ hague poteĩsa seiscientos ñande rapicha umi apytépe brasileño avei. Oike hikuái pépe, ojapi, oñakã'o. Ha'ekuérape ijepokuaápe oñakã'o'arã pe ojukávape. Ha sapy'a ohupi pe ipópe ohechaka pe ñande rapicha akãngue. Ha péa mba'e oiko upéi, ojukávo chupekuéra ohapy pe tasyo. Oĩ heta pépe ohasa va'ekue heta ára rire ha ohetũva gueteri pe ñande rapicha pire okaiva'ekue. Heta ára rire oñehetũ. Mba'e vaíre ñañe'ẽ, ñande ndajaikuaáiva. Ñande sapy'ánte pe ñame'ẽ pya'e porã jahasa ha. jaikéma ambue mba'épe. Nañamombe'úi. Che nda'éi peẽme jaikuaa hag̃ua ha ko'ág̃a jaha jey hag̃ua brasileño ári ha ñañorairõ jey hendivekuéra. Nda'éi peẽrã, jaikuaa hag̃uánte moõguipa jaju. Ha pépe opáva kuimba'ekuéra osẽ kuña. Sa oje'e oĩ hague, cien kuña. Kuña Paraguái, che ha'éva pe kuña pyapy, pe kuña mbarete. Guaraníme oñe'ẽva va'e. Ndoikuaái inglés, ndoikuaái francés, ndoikuaái portugués, ndoikuaái castellano, guaraníme ha ha'ekuéra ndorekói mboka. Ha ndaje yvyra ipópe ita, ytaku ha limeta jekakuére, osẽ ombohovái brasileño-kuérava. Ha pépe ndaipóri hesejáranga kuña Paraguáinte. Peichaite jey ojejuka oñeñakã'óva ha umi hembýva hekove rehe, umi avei umi brasileño ou oñembosaraipa orairõ umi kuña. Ha umi kuña upe rire ohechakuaa hyeguasu hague brasileño-gui. Ha pépe ojapo pe avave ndojapomo'ãiva. Hetáma aporandu, ne'ĩra ajuhu mamove kuña ojapóva ha pe kuña Paraguái ojapo va'ekue. Oikuaávo hyeguasu hague brasileño-gui ojuka imemby hetepýpe ani hag̃ua heñói brasileño ñemoñare ñande apytépe. Umíva umi kuña, umívape ojehecharamo heroínas de Piribebuy. Ha pe ojehu el 12 de agosto de 1869, pe ka'aru opakuetévo avavéma ndaiporivéima ñande rehegua, Pedro Pablo Caballero rekove ojepokua ojereru peteĩ okarusu plaza ja'éva, ha hapykuéri ou hembireko ha iñemoñaremimi. Ha mba'e ojapo hikuái upépe umi brasileño orairõ hembirekópe, Pedro Pablo Caballero rovake. Ha upéi ombojere hembireko ha oipokua ha oipykua irundy kavajúre. Ha pépe oñemongu'évo umi kavaju ombojahu Pedro Pablo Caballero rete. Péicha omano hikuái upépe. Ha umíva oñe'ẽmbaite guaraníme, ha umíva rembiasa oĩ pe kuatiápe peguerahávape. Umíva peikuaa porã va'erã. Ha ohasa irundy ára, cuatro días, ha oiko pe ambue ñorairõ ha Costa ñúme. 20.000 brasileño omongora Costa ñu. Ápe chakave irundy su 4000, 4000 mitã'i. Mitã'i rehe ñañe'ẽ hína, mitã'i rehe. 20.000 brasileño. Oñepyrũ pe ñorairõ ojuka ndaje umi mitã ipojái umi brasileño retymáre. Hesay pororo, osapukái, ojerure pytyvõ guaraníme. Guaraníme oñe'ẽ ha'ekuéra. Ha ndaipóri hendive aichejáranga. Ndojukái ramo kysépe oñakã'óvo ohechaka ojupe mitã akãngue ha ka'arupytũvo ohapy hikuái Acosta Ñu. Mbohapy su 3000 mitã'i omano upépe. Isy ndaje oĩ péicha jererekuérante, ka'aguymimíme oĩ heta osẽ va'ekue ha pépe omano avei. Oĩ heta kyhyjéguintema opytáva pépe, hasẽ soro hikuái. Ha ohapy hikuái ha mbohapy su 3000 omano, posa quinientos opyta brasileño poguýpe, prisionero de guerra, mitã'i. Ha posa oho López rapykuéri. El primero de marzo de 1870 opa pe ñorairõ ha pehechakuaa hag̃ua nde peteĩ mba'e. Ohasa peteĩ ára pokõindy, una semana. Peteĩ ára pokõindy riréntema pe hérava el Ejército de Ocupación onohẽ peteĩ kuatia he'íva Queda prohibido el uso del idioma guaraní en las instituciones educativas. Aníkena pende resarái pe ñorairõ oñepyrũ mboyve, umi ou va'ekue ñande ári he'íma va'ekue voi jajukaséramo Paraguáipe jajuka raẽ va'erã guarani. Ha pe guarani ñande jaipuru meme kuri pe ñorairõ pukukue javeve. Ha opávontema osẽ pe kuatia he'ihápe anive ojepuru guarani. Ha pe arapykuéri oúma umi oñemoñesũva, umi ojejurupetéva, umi tapicha ohasa va'ekue opaichagua jehasa asy. Pe guarango je'etéva ajéva. Péva mba'e he'ise hína? Guaraníme oñe'ẽva, ijuruky'áva, imboriahúva, itavýva, okarayguáva, péva hína pe guarango. Ha nde ndekateséramo, castellano-pe reñe'ẽ va'erã. Nde ndereikoséiramo mboriahúramo, castellano-pe reñe'ẽ va'erã. Nde ndereikoséiramo itavývaramo, castellano-pe reñe'ẽ va'erã. Ha jepémo upéicha, ohasa heta ára ha péina ko pyharevépe ñaime ko'ápe ñande. Ha oĩ mbo'ehára pyahukuéra, oĩ temimbo'e omohu'ã mbo'esyry ko ayvy, ha oĩ peteĩ temiandu jaguerekóva ikatu hag̃uáicha ñamombareteve pe ñane ñe'ẽ. Che péante ajerure'ese peẽme mbo'ehára pyahukuéra ha peẽme aĩ pemo'ã mbo'esyry kuave'ỹi. Aníke pene kane'õ ha pembojoapy peho heseve ha oñondivepa ikatúramo jahupimi pe ñane ñe'ẽ yvate ijyvatevehápe tove tomimbi tovera ha tojajái. Vy'apavẽ peẽme ápe mbo'ekuaahára César ha Silvina-pe avei, mbo'ehára Elvia-pe g̃uarã, kuñakarai Andrés ha opavetévape, nde mbo'ehára Ignacio-pe avei mog̃uahẽmi pemaitei, tajahasa porãite, vy'apavẽ jo'ajo'a ha aguyjevete peẽme che renduhápe.